Dumelang. Malatsi a re tshelang mo go one kana methaya re tshelang mo go one ke methaya e leng gore ke e re bankanyetsang go tla ga Morena Jesu Keresete. Re tshwanetse ra ipankanya re le batho ra bona gore tsela e re tsamayang mo go yone a ke e siameng, a re tsamaya sente ga pele ga Modimo, le gone gore a ga re tsamaye jaaka ba lehatshe ba tsamaya ba e leng gore ga ba reetse Modimo ebile ga ba na le ntswelepe le ba le setseng morago le le gore ke la boammaaruri. Rona re segogetse mo e leng gore Modimo o santse a batla re nna re itekanela mo go ene, re sa thotse ka tsela epe, re sena sepe se e leng gore se re tshwara morago go direla Modimo, go sena salaga sepe se e leng gore se re tshwere go a pele. Ke gone ka moo ke batla re bala temana ke ye mo go Timoteo wa 2 kgaolo ya 3. Temana e simolola hela mo go ya ntlha. Itse selo se gore mo metheng ya bofelo go tla nna dipaka tse di tlhokofatsang, gonne batho ba tla nna baithati le barati ba madi le babelafadi le baipegi le bakgadi le ba ba sa utlweng batsadi ba bone le ba ba sa lebogeng le ba ba sa itshepeng, ba ba sa itsepang tota, ba sena lorato lwa tlholego, e le ba ba sa itshwareleng, e le bapateletsi, ba sena boithibo, ba le bogale, e se barati ba molemo gope, e le baoki, e le ba ba tlhoge thata, e le ba ba dikgathego, e le barati ba dikgathego, bogolo go nna barati ba Modimo, e le ba ba tshotseng setshwantsho fela sa poifo Modimo, mme thata ya one ba e latotse, le bone bao o kgaogane nabo. E ke tlhagiso e leng gore Paulo na e neela Timoteo a re mo malatsing a ntseng jaana go batla gore motho a ba a tsweletse pelo ya gagwe e tsepame mo Modimong, go sena sepe se se mo itang tsebe. Tsone dilo tse re di utlwang gone gore batho ba tla tlhoka go rata molemo, batho ba tla tlhoka gone go direla Modimo ka pelo tsa bone tsotlhe ka lebaka la gore ke baithati, ke ba ba ithatang, ke ba ba batlang go itshupa. Mme rona mo nako ya gompieno ga re batle go tsaya mowa wa lehatshe go tlisa mo kerekeng, re tshwanetse ra nna pharologanyo, ra nna batho ba e leng gore re tshelela Modimo ka boammaaruri, re batla go mmona, re go bona matshelo a rona a siame mo go ene, re tswelela re mo direla ka bopelotelele, re itse gore re tiro e e tsweletseng mo Modimong. Modimo ga ise a hetse le rona le mo nako ya gompieno santse a bereka mo pelong tsa rona. Hela ga re tswelela re butse pelo tsa rona gore a bereke mo go rona, re ka kgona go nna yone kereke e itshekileng, kereke e boitshepo e leng gore o tla ba etela. So kgothatso ya mo letsela ya gompieno kana tshwao ya mo letsela ya gompieno ke gona gore re batho ba ba ntseng ya mo nako ya gompieno pelo tsa rona di ntseng ga pele ga Modimo. A mme re kopa boitshwarelo ya Modimo kana re bona re siame hela? A mme re batla go tswelela re lebile ko Modimong kana re batla go itebelela rona re be re re rona re ka ikgontsha go siana, re ka ikgontsha go direla Modimo ka thata ya rona? Mme ka re nnyaa mo tsela ya gompieno a re itebeng re ipatisise, re bona gore a re santse re le mo tumelong mo nako ya gompieno. Ke methabo helo e, ga gona nako epe e siameng ya go direla Modimo go heta e re le mo go yone. A re tsweleleng ka boammaaruri re bulegile re direla Modimo. Sala sente.